Cathiang kan van rel colh lai. Hebru a ngan pahra a hme 25 in ka rak rel lai. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Kan dihlak thlacam hna u sih. Hallelujah, Hallelujah Pathian Bawipa. Zarkhat chung nunnak damnak he lam na kan hruai pin lengah kan nunnak thaw zong na kan zuar i tuni zanlei caan zong ah na biakinn thiang chungah ra in hmunkhat tiah nangmah thangṭhat hinak caan ṭha kan ngeih dih zongah Bawipa online a rak pummi vialte hna zong anmah an umnak cio ah nangmah nih rak zohkhenh hna law rak umpi cio ko hna. Hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah na cungah kan i lawm i na min cu thangṭhat in um chin ko seh. Maw Pathian nung nangmah bia ngaih duh ruah tlang cungah an zulmi hna cu an rawlṭam lai le an ti hal lai ding khan ruat kho hna lo i na lianngannak le na sunparnak in Bawipa ti le rawl na rak dangh hna bantukin tuni zan lei caan zongah nangmah zawn ruah rak rami na fanu na fapa vialte hna le online a rak ummi vialte hna zong thlarau lei in rawlṭami kan um lai i taksa lei in retheimi le phormi hna kan um a si ahcun kanmah le kan herh ning cio in nangmah nih thazaang thar kan pe ṭhan ko tiah nangmah cu kan in sawm ṭhan. Atu zong kan pumhnak hram kan thok cang lai. A hram thong a lai dong tiang nangmah nih lam kan hruai ṭhan lo. Kan caan a tang rihmi nangmah kut ah ap ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na sin thla Pa Pathian. Amen. Cucun hla in Pathian kan rak biak hna caan si lai i kan umnak hmun ka cio kan dir hna i lungtho tein Khrih cu ka caah za timi kha hmasa bik kan rak sa hna lai. Khrih cu ka nunnak, ka sungmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah na ngamnak um hlah hmanhseh. Harnak chungah hla ka sa lai, ka kir lai lo, dawtmi ka si. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah za. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak Khrih cu ka zeizong, ka khamtu le ka lawmnak. Zungzal umnak ding vanram ka ruahchannak hram a si. Thlichia lak zong hla ka sa lai, Jesuh a nung, Bawipa Pathian kan thangṭhat. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah za. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak. kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah za. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak. Jesuh Khrih nih a ka khamh cang. Jesuh Khrih nih a ka tlanh cang. Jesuh Khrih thawngin kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si. Jesuh cu ka himnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh cu thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka ṭhawnnak a si. Jesuh cu ka luatnak a si. Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. A donghnak bik ah Khrih a dawtnak ruat ṭhan bu tein kei caah a si timi kha kan zapi kan rak sak ṭhan hna lai. Zohhmanh u, sualnak kalpitu, luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. tuar. Pathian lungdeiter dingah vawlei a dawt caah nunnak a pek. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nun in a ka tlan. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. Minung ruahnak nih tuah khawh lo misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zong i an tuknak mavual thawngin damnak tling cu kan bu cang. Cu si ca zungzal la kan sa lai. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu ding a ka tlan. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si ko. Van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah a si, a si. Kannih kha a kan dawt caah a si. A si, a si, kan caah. A si ko kan caah. Kan Bawi a rung ṭum i zaangfahnak um lo in vailam tahnak cungah an thah. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu ding a ka tlan. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni thiang ni sunglawi ah Pathian nih amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruai, nunnak, damnak a kan pek. Pathian cungah kan i lawm. Hi thawhṭhan ni thiang zongah a biakinn thiang chungah siseh, kanmah le kan umnak hmun cio in Pathian thangṭhatṭi kho dingin von i tim hna u si law, amah a thangṭhatmi fanu fapa kan dihlak cungah kan umnak hmun cio ah Pathian thluachuah cu a thar in kan dihlak cungah tlung ko seh tiah hi hmun hin nan kut kan in tlaih hna. Khrihfabu a luan cia zerh kan kalnak chungah kan theih cio bantukin ngaihchiatnak chungkhar a tuarmi hna zong an um. Kan sian lo ngaimi, kan dawt ngaingaimi, a kan dawtu si vemi Pu Biak Ceu zong takpum dam lonak in a luan cia zerh ah taksa in a kan ṭhen tikah Khrihfabu nih chungkhar ngaihchiat a tuarmi hna kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Cu bantukin ngaihchiat a tuarmi hna chungkhar nih Pathian sinin daihnak an hmuh khawh nakhnga, thazaang thar an hmuh khawh nakhnga Khrihfabu chungtel kan dihlak miphun zong nih thlacamnak in bawm cio rih hna u sih ti zong kha sawm ka van in duh hna. Cun kan chungtel a simi Pu Cung Bik Zathang le Pi Par Hniang Lian i hringtu an nu Pi Sun Ṭial nih Kawlram ah takpum dam lonak in a kan liamtak ti zong thawng kan theih. Chungkhar nih ngaihchiat an tuarmi, lilen an tuarmi an mitthli Khrihfabu nih kan tuarpi hna. Khrihfabu min te zong in an inn ah va kal in thlacampinak tuah a si cang. Atu bantuk ngaihchiat a tuar liomi hna chungkhar pahnih caah a bik le hlei tein thazaang thar ṭhawnnak thar an hmuh khawh nakhnga thlacamnak in pehzulh tein bawm cio rih hna u sih tiah sawm kan in duh hna. Cun Khrihfabu chungah a dam lomi tete zong kan um rih caah a dam lomi vialte hna ca zongah kanmah le kan umnak hmun cio tein damnak thar, ṭhawnnak thar an hmuh cio khawh nakhnga thlacam piak cio hna usih ti zong kha van lakter kan duhmi a si. Cun Khrihfabu kan cawlcanghnak ah tu kum kum thar hin Bible cawnnak ningani zan ah thawk ṭhan a si cang i atu kan cawnnak hi zarh hnih a si cang. Online in a rak cawngmi siseh, Zoom in a cawngmi tete zong kan in hmuh hna tikah kan i lawm. A bik le hlei in atu i kan cawnmi hi Khrihfabu kan zumhnak ah a hrampipi an si bantukin mino hna zong nih kan rianṭuan pah zong in si ah cun inn i kan umnak zong in si ah Zoom zong in cuan khawh van i zuam u law tel khawh van i zuam u live zong in Facebook zong in tel khawh van i zuam u tiah mino zong tampi kan in sawm hna. Zeicahtiah atu bantuk cawnnak kan ngeihmi hi hmailei a kan hruaitu ding le hmailei kan nunnak ah thazaang a kan petu si khawh nakhnga ding hrimhrim ah thazaang lak cio zuam hna u si law a kan cawnpiaktu kan pastor te zong nih a ṭha bik in timhtuahnak an kan ngeihpiak caah an kan cawnpiakmi a ṭha tuk hringhran. A bik in mino hrimhrim nih kan theihherhmi tampi a um caah mino hrimhrim zong a bik le hlei in kan in sawm hna. Hmailei a kan hruai te hnga tu le hmailei a kan kal a kan kalpi te hnga tu mino nan si bantukin atu te hin timhtuahnak he Pathian bian thazaang lak kha biapi ngaingai mi si caah thazaang van chuah hram u, caan van pe hram u tiah mino zong kan in sawm hna. A caan cu suimilam 7 in thawk a si. Friday night 7 p.m. in thawk a si i Zoom ID le a password a herhmi vialte caah cun email zong in thawngthat a si i hi bulletin chung te zong ah kha ka tial a si ko ti zong kha a von lakter kan duhmi a si. I Khrihfabu cawlcanghnak Sunday School CE lei cawlcanghnak in kan fale vialte hna zong a si kho chung atu zawtnak lak a si ko bu ah Zoom in class pehzulh tein lak khawh a si i an cungah kan i lawm. A bik in bantuk Sunday School le kan hruaitu kan CE director siseh, cun cawnpiaktu si a siamah te siseh, nan cungah kan i lawm. Atu bantuk thil nan tuahmi hi kan fale an nunnak le an thinlung ah chungkhar ah thlaici ṭha nan kan tuhpiak caah kan i lawm. Pehzulh tein nikhua a ṭhat hlan, damnak a thian hlan cu atu bantuk hin Zoom in online in kan fale hna caah Sunday School cawnnak kha pehzulh tein ngaih ṭhiamṭhiam a si lai. Cu kong zong he pehtlai in hika hin bulletin ah zeitindah kan cawlcangh ning a si lai ti kha ṭial dih a si ko i email zongah thawngthat a si ko caah kha kha cu kan van nolh tem ti lai lo. Kanmah tein email le Facebook le bulletin in update i tuah hna usih ti zong kha sawm kan van in duh hna. I kan Khrihfabu Pathian nih thlua kan chuah i pahrang a kan pek ciomi hi a phunphun in hman cio a si. A bikin music tum a thiammi hna nih atu bantukin music dawhdawh nan kan tumpiaknak thawngin mi tampi cah thawngṭha a chimtu nan si. Hlasak a thiammi hna zong nih hla dawhdawh nan kan sakpiaknak thawngin mi tampi caah thawngṭha a chimtu nan si. Cu bantukin Pathian nih fimthiamnak a kan pekmi hman cio a si tikah Khrihfabu miphun caah santlaimi lawng te ah Pathian nih pahrang a kan pek ciomi kha hman chinchin i zuam hna usih ti zong van chimta ka duhmi a si. Cun nizan ah kan fanu a simi Jessica Van Iang Par nih hi cauk hi a kan chuahpiak i Chin Folktales timi A Collection of Chin Folktales timi cauk a kan chuahpiak i mi hi aa dawh ngaingai. A chung ummi hrimhrim hi kan Laimi nih kan i ngaihmi tuanbia sunglawi kan pi le kan pu nih an rak kan chimh tawnmi tuanbia a chungah hin tampi aa tel. Cu vialte Lai Lai ca in an rak kan chimhmi vialte kha atu ah Mirang ca in chuah a si. I ca a ṭialtu hi Jessica Van Iang Par a si i atu bantuk hin zuk dawhdawh kan suai piakmi hi Thinhnem Par Lian a si. Hi atu bantuk Laimi nih kha tluk ke tuanbia dawh kan ngei tawnmi kan la kanmah Laimi chung lawnglawng an rak theih si tawnmi kha atu cu Pathian nih kan fanu le fimthiamnak a pek hna i Jessica Van Iang Par le Thinhnem Par Lian hna hmangin atu bantuk cauk dawh taktak ṭha taktak an kan chuahpiakmi hi international nih rel khawh dingin chuah a si. An cungah kan i lawm taktak. Atu bantukin catial thiamnak in siseh, zuksuai thiamnak in siseh, Pathian nih pahrang a pekmi hna hrimhrim ṭhahnem dingin an hman khawh tikah hin an cungah kan i lawm tuk. A pakhatnak ah Pathian kan thangṭhat, cun a pahnihnak ah anmah a tuahtu hna cung hrimhrim ah kan i lawm ti hi lunglawmhnak chim loin kan um kho lo. Hi cauk hrimhrim hi a bikin kan Khrihfabu chung theitlai si caah ICBC Khrihfabu hrimhrim nih cun chungkhar pakhat ah a tlawm bik cauk pakhat cio ngaih khawh ding i zuam hna usih tiah kan in sawm hna. Zeicahtiah atu bantuk kan Lai tuanbia in kan chim tawnmi si caah hin kan fale hna nih Lai holh in kan chimh hna zongah an theih cheu theih lo cheu cheu a si lai. An lung a fiang zazat um lai, fiang lo zazat um lai. Sihmanhsehlaw kan fale hna nih an rel khawhmi bikmi Mirang holh in chuah a si cang caah hin nu le pa hrimhrim nih thazaang pe in hi cauk hi biakinn ah cun kan zuar lo hmanh ah a zuar zuar a si rih lo hmanh ah nu le pa Jessica nu le pa Reverend Dr. Hrang Hlei le an nu sinah an chungkhar sinah zeitin a si tiah hal khawh an si cawk khawh an si ti zong ka thawng ka van in thanh hna. Hi cauk hi a sunglawi taktak mi a si. Kei hei cu cakei le arpi farual kong kha ka pi nih a rak ka chimh ve tawn mi a si i ka theih cheu theih lo cheu sinain hi cauk hi ka van rel ve tikah cun a mirang ca si ka thei dih lo nain ka pi nih a rak ka chimhmi tuanbia pehton in a thar bak in a ka theihtertu a si. Cu tlukin a sunglawimi rothil pakhat a si caah hihi cawk khawh cio hrimhrim i zuam hna usih. A chuahtu thazaang kan pek hna lawng si loin kan miphun tuanbia dawh thazaang kan pek le ro sunglawi kan khon a si ti zong hi von lakter ka duhmi si. Cucaah hi cauk kan chuahpiaktu Jessica Van Iang Par le Thinhnem Par Lian nan cung hrimhrim ah kan i lawm. Hmailei zongah hi a voikhatnak lawnglawng a si, a hramthawhnak lawnglawng a si caah atu bantukin cauk ṭhaṭha hmailei zongah kan chuahpiak rih u. Pathian nih fimthiamnak an pekmi hna kha miphun caah, Khrihfabu caah, vawleicung pumpi ca tiang hmatah ṭhahnem chin in in hmang chinchin ko hna seh timi kha Khrihfabu aiawh in nan sinah lunglawmhnak von lakter kan duhmi a si. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun anmah lawng hmanh si rih loin hika hin Pu Cung Hnin vancung pa nih Chin English General Study timi cauk a chuah. A ṭha taktak. I hika chungah um ve rihmi cu Lai holh thuk zong tampi a um. Ka rel ve tikah Lai holh thuk ka rak theih lomi hna zong kha tampi kaa chap ve. Cucaah a ṭha taktakmi cauk a si. Hihi Laica in rel Mirang ca in Mirang ca zong Laica in ti bantuk kha lehthal khawh a si. Dictionary zong kan ti lai cu dictionary fianternak zong tampi ummi a si. Cucaah atu bantuk vancung pa zong nih Pu Cung Hnin nih cauk ṭhapi a kan chuahpiakmi hi Laimi lawng hmanh si loin Mirang zong nih hman khawh ding in Mirang ca aa tel caah a kan chuahpiakmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi cauk hi Pu Cung Hnin le a chungkhar nih an chuahmi si caah amah anmah sin hrimhrim zongah lawmhpinak kan ngeih hna, an cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu bantuk cauk chuah hi a fawi hrimhrim lomi a si. Upat hnu ah sihmanhsehlaw vancung pa cu a van i zuam i atu bantuk hin mino nih kan pehzulh te tu bantuk thazaang an chuah ve khawh nakhnga tiah zohchun tlak zong in a kan dirpi tiah kan ruah i a cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi cauk zong hi ukhat ah fanghra a si. Pu Cung Hnin te sin zong ah cawk khawh a si. Sai kan ti lai cu ve sai ti tikah rawl dawr zong ah cawk khawh a si. Hi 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 cauk hi thazaang peknak he kan miphun nih kan ngeihmi cauk pakhat bantuk a si cang caah thazaang pek le ngaih khawh i zuam cio hna usih ti zong kha sawm kan in duh hna. An cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun hi Jessica le Jessica Van Iang Par le Thin Hnem Par nih i i bawm in cauk ṭha piin kan chuahpiak mi zong hi ukhat ah fanghra te a si. Fanghra cu a tam hrimhrim lo, a tlawm te khi si ko. Cucaah hika ram kan um caah fanghra kan cah har lo, thazaang pe cio hna usih ti zong kha van sawm ka van in duh hna i an pahnih cungah upatnak kan pek hna, kan i lawm tuk ti zong kha a donghnak ah von nolh ta ka duhmi a si. Cun January ni 23 Zarhteni khi Khrihfabu pi EC upa meeting tuah a si lai i khi zan zong ah EC upa vialte meeting kan ngei, khuakhan ding kan ngei ti kha philh lo tein kan thinlung ah i cinken cio hna usih law hi meeting zong ah tel tel khawh i zuam cio hna usih. Atu te hin timhtuahnak ngei chung cio hna usih ti zong kha sawm kan in duhmi hna a si. Cun atu pumh dih hin atu i kan pulpit hi mei an kan tuahpiakmi a um i cu kan mei zoh zoh ṭhannak kong he pehtlai in Khrihfa upa aa pum khomi vialte le pastor vialte le IT le media team nan dihlak hi pumh dih cangka tein kan i tong ta hna lai tiah kan in sawm hna. Atu pulpit kan mei kong he pehtlai si caah hi zong hi kan hman lio ah atu zong ah hin a ṭha deuh maw ṭha deuh lo, a hlan ah zeidah lo ti zong kha kan mitthlam in cuanter in zei hi dah timi a ṭha deuhmi in kan kal lai timi kha ruahnak he van tan ta i kan van i ceih cio hna lai, kan van ruahṭi hna lai ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Cun atu lio cu kan theih cio bantukin COVID zawtnak hi a ṭum hrimhrim lo, karhcho lei si caah kanmah le kan umnak cio tein ralring tein pumpak cio nih kan ralrin a herh, chungkhar cio zong nih kan ralrin a herh caah kan rianṭuannak zongah ralrin tein cawlcak le umkal khawh i zuam cio ko hna usih tiah kan in sawm hna. Cun a bik le hlei atu cu sano zong a van tlak pah cang caah lam zong a nal caah motor kan mok tik zongah ralrin deuh tein mok i zuam hna usih. Duhsah deuh in ralrin tein tumkal zong i zuam hna usih tiah kan in sawm hna. I lampi zong motor kan mok tik zong kanmah kanmah hi kan palh lo kan ti zong ah kan pawngkam motor a palh khawhmi lawng te a si. Kan pawngkam motor a palh lo hmanh ah kanmah palh in cuti cunun accident zong a tong khomi kan si caah a si kho chungin ralrin tein umkal le chuah luh motor mok i zuam cio hna usih ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Cun kan umkal kan chuah luh tikah zawtnak kong he pehtlai zong in guideline acozah nih an kan pek ning tein umkal khawh le zulh kha i zuam cio hna usih ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Hi atu bantukin thawng kan that tikah tlamtling lomi le kan thathrelhmi tete um sual si si ahcun caan ngeitu sin zong in that khawh ṭhan kan i zuam te hna lai ti kha van chim nolh ta kan duhmi a si. Lunglawm tein Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Kan thinlung kan ruahnak dihlak Pathian sinah pe in amah Pathian he hawikomhnak caan biatak tein a ngei khomi kan sinak hnga ding caah nihin kan i pumhnak chungah amah Pathian ruat in kan harnak siseh, kan thinlung retheihnak thilrit vialte ṭhum in amah he thazaang thar kan hmuh cio khawh nakhnga Pathian nih a thluachuahnak he kan umpi cio ko seh ti zong kha aa donghnak ah van chim kan duhmi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Sicun kan zapi dir hna sih law thangṭhatnak hla sak ti ding kan sawm hna. Tidai bantuk in ka lam a dei tuk le meichiatnak ti le taw tikah zeikip sinah seh ka thlarau caah an ṭha dih ko. Ka thlarau caah ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Keimah caah thi peng ka a tleng. Ka thlarau caah ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Jesuh kha thangṭhat Ka thlarau caah ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Ka thlarau ka bia zik a nawl ko. Ka thlarau caah ṭha, ka thlarau, ka thlarau caah ṭha. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Dawtnak, velngeihnak le zaangfahnak he a khat i nifatin kan nunnak a lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, na cungah kan i lawm. Peknak vialte lakah a sunglawi bikmi Fapa Jesuh Khrih a kan pe siangtu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni nangmah thangṭhatnak ah kan rak rat tikah kan pum lawng si loin Cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa thawhlawm siseh, mission rianṭuannak ah siseh, Bawipa Pathian, Hallelujah ka Pa, a lamkip in Bawipa nangmah nih Bawipa thluan a kan chuah i nundamnak Bawipa a hmu i Bawipa nang sin mah sinah lawmhnak bia chimnak in Bawipa a lamkip in a rak petu fanu fapa dihlak cungah Bawipa na thluachuahnak um ko seh. Bawipa Pathian na cathiang ah kan hmuh bantuk in Bawipa mi pakhat nih cun tin siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih cun tinsi in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko tiah na cathiang ah kan hmuh bantuk in nihin ni ah Bawipa Pathian damnak kan hmuhmi hna le Bawipa Pathian ṭuan kawlhawl khawhnak kan hmuhmi hna hi Bawipa nangmah sin in Bawipa kan hmuhmi lawng te a si ti fiang tein Bawipa kan hngalh i cuticun hmailei ahcun Bawipa Pathian hinak a let tampi hin Bawipa na sinah Bawipa a pe siangtu fanu fapa kan si i cuticun Bawipa Pathian na thluachuah a rezi a thiammi Bawipa Khrihfabu member chungkhar cio kan si khawhnak lai pumpak cio kan nunnak ah Bawipa nangmah lam kan hruai law thlua kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Hi chawva le Bawipa hi chawva petu fanu fapa dihlak cungah Bawipa na thluachuahnak Bawipa le 30 le 60 le 100 in thluachuah hna law peka te khawh lomi kan Pathian nih Bawipa Pathian hmailei zongah Bawipa Pathian nangmah sinah an pe siang khotu fanu fapa kan si khawh cio nak lai Bawipa nangmah lila ron i phuang law Bawipa nang nih thlua kan chuah ko tiin hi chawva le kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut thianghlim ah ap ṭhan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in lawmhnak hin a sinah thla kan cam nungmi kan biakmi kan Pa kan Pathian. Zumtu kan caah hriamnam ṭha bik cu thangṭhat hla sak hi a si. Thangṭhatnak hla ah ṭhawnnak a um. Lungrethei na ton caan le ngaihchiat caan zongah thangṭhat zai hla nih kan lung a damter tawn. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak ca siseh. Jericho ralhruang an rak do lioah tukong ki cu hriam ṭhapi Joshua ralkap tlangbawi nih an tum. Cunglei thiang thlarau pekmi Zion hla thar hi kan ral Satan dohnak hriam ṭha bik a si. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thang. thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak ca siseh. Cunglei van Jerusalem thar dawh ah zumtu hna kan tlun tikah Hallelujah dong ti loin Zion hla thar kan sa lai a kan khamtu hmai ah thangṭhat zai hla hi hriam ṭha bik cu a si. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak ca siseh. Nan lakah harnak tong nan um maw? Bawipa min au in thla cam seh. Aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa u. Zeizong hi Bawipa sunparnak ca siseh. Zeizong hi Bawipa sunparnak ca siseh. Thangṭhat zai hla hi hriam ṭha bik cu a si. Bawipa na sunparnak co ko seh. Tunai thawngthanhtu nih a hun thanhmi chung i pumh dih i chikkhat te tang ta ding a vun sawmmi ah khan pakhat te vun hrelh sualmi property committee kha an um i property committee zong zaangfah tein vun tang ding ah kan vun bet chap duhmi si. Atu caan cu Khrihfabu chungtel sinak a la tharmi hna kan hawile chungkhar caah thlacamnak le certificate peknak a si lai. A luancia thlathum chung pumh kan kan khar chungah a rak la cangmi November in December in rak la cangmi tete zong an um i nihin lawng hi voikhatnak kan hun i pek ṭhan khawhnak a si. Inn hin ah hin nikhua ruangah siseh, rai ruangah siseh a rak pum kho lomi zong an um lai i an um sual a si le innte zongah pek ṭhan khawh zong kan i zuam te hna lai i min kan hun au tikah zaangfah tein hmai a rak chuak in hika pastor te nih hin an dirnak te kha herh ning in vun an vun in zoh te hna lai i cun certificate pek tikah khan pastor Hrang Cung Hnin nih pek a vun ka bawmh te lai i kuttlaih atu lio tu cu kuttlaih tu kha cu a um lai lo ti kha Khrihfabu min te kuttlaihnak te kha kan tuah tawnmi kha vun tuah a si lai lo ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Min ka vun au lai i certificate kan sermi te hi a hlei in tipil ing ciami upa ca lawngah ser a si ti kha chungkhur khan nih nan rak ka theihpiak nak hnga ding ca zongah kan in nawl hna. Pu Sang Bawi Thawng le Pi Sung Hnem te chungkhur khar nan i pumh khawh sin hmai rak chuak ding kan in sawm hna. Pi Mang Kil Sung. Pi Tawk Za Sung. Pi Ni Zai, Pi le pu te kan ṭialmi hi upatnak ah kan ṭialmi a si i kan chim palhmi um sual le kan ngaithiam te law. Pi Ni Zai, Pu Ṭial Hnun le Pi Doi Iang. Pu Nawl Sang, Hla Awng. Hannah Ni Sui Par. Tampi kan i lawm. Hi bantukin Pathian nih caanṭha kan pek i a hmu bal lomi, a tong bal lomi, hmunkhat te zongah khua rak sa ṭi bal lomi a simi hna hika hmun i Khrihfabu pakhat te ah hmunkhat te i Bawipa thangṭhat ṭi ding le Bawipa rian ṭuan ṭi ding in a kan pumkhawmtu hi Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti hi kan zumh i Khrihfabu zong ICBC nihin ni tiang kar hlan khawhnak zong hi Bawipa thawng a si ti kan zumh i cucaah cun nihin ah chungkhur khar thar nu le pa u le nau fale thar kan in ngeihmi hna hi Khrihfabu kan i lawm tuk. Khrihfabu caah Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Cun Khrihfabu chungtel nan sinak thawng zong in Bawipa nih thluachuah tampi in pe ko hna seh ti zong kha nan sinah hun chim kan duh. Zaangfah tein chikkhat te chungtel thar pawl kha nan hnulei nan vun i mer ta lai i nihin i a rak i pummi chungtel hlun pawl nih lunglawm tein kan in don hna, kan in cohlan hna tinak kan orhlei kut kan thlir te lai. Chikkhat te a thar pawl kha hnulei ah vun i mer ta u law kan orhlei kut vun thlir usih. E tampi kan i lawm. Hika le hi vun i mer ṭhan u law thla kan cam lai. Thlacam hlan te ah Bible ca pakhat ka rel ta lai. Lamkaltu a ngan pahnih a hmi 44 in ka rel lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa ni Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Kan zapi thla cam usih. A kan dawtu a lianngan bik cem kan biakmi kan Bawipa. Nihin ah hin nangmah in bia kho ding le in thangṭhat kho ding in kanmah umnak hmun le inn cio in siseh, a cheu cu nangmah le biakinn thiang chung hrimhrim ah hin rak phan in siseh, hmunkhat te ah caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Na fale thlua na kan chuahnak le na kan dawtnak le na kan zaangfahnak hi nitin in a thar in na kan hmuhter lengmang caah kan i lawm tuk. Khrihfabu nihin ni tiang ningzahnak hmualphonak chungin a kan khamhtu nangmah na si i nangmah na caah kan si khawh tawk tein thlua na kan chuah na kan hmannak cung zongah hin kan i lawm tuk ko. Nihin zongah hin Khrihfabu nih na sinah lawmhnak chim cawk lo kan hun ngei. Ngeih le chiah le phai le sah in tah awk a ṭha lomi Khrihfabu chungtel thar minung mah hi zat hi na Khrihfabu chungah na kan pek ṭhan tikah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Maw Bawipa, hi bantukin Khrihfabu chungah nu le pa, u le nau, fale, hawikom, innchungkhur khar thar kan hun ngeih tikah hin Khrihfabu rak dirh ka te i Khrihfabu hmasa hna i zumtu hna pakhat le pakhat i kom ṭhipṭhep tein an rak um le hmunkhat te ah nangmah an in rak biak ṭi le hmunkhat te an nun in rak hrawm le cun nangmah nih nifatin in na Khrihfabu ah khamh liomi hna na rak hruai lengmang hna nak kha kan mitthlam ah hin a cuang ṭhan i nihin zongah hin kan sin zongah hin hi bia hin a tlinter ṭhan ti khi kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Khrihfabu chungtel thar an dihlak te cungah hin nangmah thluachuah tling tein phan ko seh. Na Khrihfabu caah kut le ke le lu le ban ah run chia hna law na rianṭuannak ah nangmah sunpar lingannak langhternak ah hin an nun hi run hmang ko hna. Thluachuahnak tampi run pe hna law midang caah ceunak nun run ngeihter ko hna. Cun Khrihfabu chungtel an sinak thawng hin hlanlio nakin nangmah an in neih chinnak a cang seh law nangmah caah ṭhahnem santlai in nun chin khawhnak zong a cang seh law cun na thluachuah zong tampi an hmuhnak caah cang seh law thlarau thluachuah lei thluachuah an hmuh chinnak ah cang hram ko seh. Khrihfabu a rak si ciami hna chungtel hna zong nih pumkhat kan si zia le u le nau chungkhur khar kan si zia hngal bu in kan ṭhat ah kan chiat ah kan i lawm ah kan ngaihchiat ah hmunkhat te a pumkhat kan sinak langhter khotu le hmunkhat te nangmah ca a nung khomi kan si khawh nakhnga nihin ah hin kan nunnak zeizong vialte na kut chungah kan in pe. Kan i lawm tuk hringhran ko. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, sile kanmah ṭhutnak cio kan vun ṭhut cio ṭhan lai. Kan zapi te hmunkhat ah thlacam ṭi hna usih. Nifatin dawtnak i kan zohkhenh lam a kan hruai zungzaltu kan Bawipa Pathian, Bawipa tuzan lei caan zongah hika hmun ah lunglawm thanuam tein nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha na kan pek caah na sinah lunglawmhnak kan chim, na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa, kan Khrihfabu innchungkhar khar member pakhat cio taksa thinlung thlarau in a dammi kan si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah Bawipa COVID-19 ruangah a zaw a fakmi an um i a cheukhat cu a dangdang zawtfahnak ruang zongah Bawipa a dam lomi tampi an um. Cu hna cu a rauh hlan te ah Bawipa damnak an hmuh i innchungkhar khar cio ah Bawipa lunglawmh thannamunak he nangmah min an in thangṭhat kho lawng si loin hika biakinn hmun ah hin Bawipa lunglawm thanuam tein thangṭhatnak hmun ah caan a hmang khomi an si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah Bawipa tu lio ah thih lohnak le Bawipa pumsa i ṭhennak ruangah lungrethei le Bawipa lileng ngai in a ummi hna an um. Kan Khrihfabu chungah Bawipa nu le va karlak ah siseh, pa le fale Bawipa unau rualchan cunglak karlak ah Bawipa i theihthiam lo in lung i fahter ruangah Bawipa remlonak in Bawipa lungrethei ngai a ummi zong an um. Khuasak tintuk ruangah Bawipa lungretheimi an um. Cu lawng si loin atu lio COVID-19 zawtnak nih Bawipa phunphun in thinphan thlalaunak Bawipa a kan pek i lungrethei vansang in a um. Kan fale tampi zong sianginn an kainak cungah Bawipa lungretheihnak tampi a tongmi an um. Bawipa hi hna zong hi Bawipa nangmah an zumtu hna cu Bawipa nangmah nih hi bantuk lungretheih vansan kan ton tik zongah Bawipa nangmah nih na kan umpi zungzal i nangmah sin i a rami Thiang Thlarau bawmhnak thawngin lawmhnak, daihnak, hnangamnak kan kan nei kan neih khawh i hi na fale vialte zong nih cuticun an nunnak ah Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun an an a thinlung a dam i nangmah tu an thangṭhat kho ṭhanmi an si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Khrihfabu chung zongah Bawipa nangmah na dawtnak thei loin vawleicung pumsa duhnak le Bawipa porhlawt romkuainak in Bawipa nunnak caan a hmangmi hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nangmah nih na kan dawt tuk i Bawipa Jesuh Khrih na kan pek i cu Fapa thawngin khamhnak Bawipa sinak zong hi Bawipa an cohlan khawh ve i cucun Bawipa an nunning hlun vialte kaltak in nunning thar in an nun ṭhan i Bawipa nangmah nangmah caah an nunnak an caan a hmang kho ṭhanmi an si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Nangmah na dawtnak a thei cangmi Bawipa na fale hna zong hi nifatin kan nunnak ah Satan tukforhnak phunphun kan ton tikah minung kan sinak in cun Bawipa tei fawi lo. Sihmanhsehlaw cu tei khawhnak ding caah cun Bawipa nangmah na bia a simi Baibal na kan pek i cu na Baibal bia in cun cawnpiaknak a hmaan lomi le tukforhnak phunphun um tik zongah kan tei khawh i cucun lamding lam hmaan in Bawipa kan nunnak hi caan a hmang khomi in si i nangmah ca tu ah Bawipa nunnak aa pe chin khomi kan si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Nangmah aan zumtu hna cu Bawipa vawlei cung hmun zakip ah va kal u law ka thawngṭha bia kha Bawipa va phuang u na kan timi Bawipa na bia zong hi Bawipa kannih Khrihfabu nih kan innchungkhar khar cio in i thawk in kan hawi le kan kom in Bawipa Khrihfabu chung in Bawipa vawleicung khua ramkip tiang in Bawipa a phuang khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nang nih lam kan hruai kan umpi law hi rianṭuannak ah hin Bawipa thazaang a chuak khotu kan si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Hi kan Khrihfabu hruaitu hna, pastor hna si hna seh, department kip i rian a ṭuanmi vialte hna ca zongah Bawipa thla kan cam. Nangmah rianṭuannak ah Bawipa thlarau fimnak pe hna law, ngandamnak pe hna law, Hi Khrihfabu chung i a ummi vialte hi Bawipa lam ding lam hmaan i lam an hruai i an kilven khawhnak hnga ding caah Bawipa nang nih Bawipa umpi lamhruai zungzal ko hna law an rian ṭuannak ah Bawipa thluachuahnak pe hram ko hna. Bawipa Sunday school kan fale kan naule pawl ca zongah thla kan cam. Hi kan fale hi Bawipa hmailei ah Bawipa kan i bochanmi hna an si. An no lio te ah na dawtnak thawngṭha an theih i cucun Bawipa nangmah nawl a ngaimi, nu le pa nawl a ngaimi, Bawipa saya sayate cawnpiaknak nawl a ngai i cucun fimthiamnak an cawnnak ah siseh Bawipa Thlarau lei fimnak he pumsa fimnak he nangmah na duhning ziaza in a ṭhang i nu le pa lunglawmhtertu, Khrihfabu lunglawmhtertu, miphun le ram nih bochanmi American kan ram ca zongah Bawipa rian ṭhaṭha le Bawipa rian sangsang a ṭuan khomi kan fale bochan awk a tlakmi an si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin Bawipa Kan ram le kan miphun hruaitu hna zongah ca zongah thla kan cam. Atu lio ah president i thimnak hmun i thimnak le Bawipa aana i hluainak cung zongah Bawipa hi thimnak hi Bawipa nangmah nih Bawipa kan lam kan hruai law president a chuakmi papoh nih an ṭuan tikah nangmah na duh ning tein rian an ṭuan khawh i ram chungah Bawipa hnahnawhnak um loin dam daihnak ramnak te he hi kan ram hi Bawipa him himbawm tein um khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Nihin Bawipa na fapa nih thawngṭha a chimmi zong hi nangmah bia a si i cucun a ngaitu dihlak nih theih hngalh theih ngaih lawng si loin Bawipa an lungtlian i an nunnak an i cin kan in nunnak kan i cin kan i cucun Bawipa kan caah ṭhahnem santlai si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah na Fapa Bawipa Jesuh min bochan in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Sicun kan zapi rak dir ṭhan hna sih law Jesuh kan hawi ṭha bik a si timi hla sak ding ah sawm hna. Kan nih kan sual sifah in kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte ahcun a ṭha dah hnga. Hnangamnak tampi um lo i. Pathian nih caanṭha a kan pek, nunnak damnak a kan zaangfah i zarhkhat chung kan tlawn kan lennak ah lam a kan hruai. Nihin ni an i thiang ni a thawh ṭhan ni zongah amah thangṭhat kho ding le a biathiang i hrawm kho dingin caanṭha kan hmuh caah Pathian min thangṭhat um ko seh. A hleiin nihin ah nan hmaika dir in amah Pathian bia chimphuannak le thazaang lakṭinak caanṭha ka hmuh caah hin caanṭha a ka petu Pathian min ka thangṭhat i nihin ah a rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti hmasa bik ah vun chim ka duh. Nihin ah kan dihlak thazaang lakṭi ding i le ruahṭi ding i ka thimmi Baibal ca Genesis a ngan 32 a hme 22 hin ka vun rel lai. Sau nawn tein ka vun rel lai duhsah tein ngaih khawh vun i zuam ding kan sawm hna. Peniel ah Jacob le vancungmi an i pai timi a si. Cun zan ah cun Jacob cu a tho i a nupi pahnih hna le a salnu pahnih hna le a fale 11 hna kha aa kalpi hna i Jabbok tiva kha tan tawnnak hmun in an tan. Khattelei ral i a chuah dih hna hnuah a ngeihmi thil vialte zong kha varal ah cun a kalter hna. Amah lawng hnuah a tang. Cun mipa pakhat nih khuadei tiang a rung paih. Mipa nih cun ka tei kho ti lo ti a hmuh tikah Jacob cu a khel ah a thongh i an i paih lioah cun Jacob cu a khel ruh a pelh. Mipa nih cun ka thlah khua a dei deng cang a ti. Sihmanhsehlaw Jacob nih cun thluachuahnak na ka pek lo ahcun kaan thlah bal lai lo tiah a leh. Mipa nih cun na min hodah a si tiah a hal. Na min hodah a si tiah a hal i Jacob tiah a leh. Mipa nih cun na min cu Jacob a si ti lai lo. Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna. Cucaah na min cu Israel a si cang lai, a ti. Jacob nih na min ka chim tiah a ti i asinain anih nih zeicahdah ka min cu na ka hal a ti. Cun Jacob cu thluachuah a pek. Jacob nih Pathian kha hmaitonh in ka hmu nain ka nung rih a ti i cucaah cuka hmun cu a min ah Peniel a sak. Jacob nih Peniel in a chuah ah ni zong a chuak ve. A khel ruangah cun a bei. Cu ruangah cun pei atu chan tiangin Israel tefa hna nih hin khelbo cung i a ummi tit an ei lonak hi a si cu. Jacob a thonghnak kha cu tit hlum ah cun a rak si. Cathiang kan relmi Bawipa nih tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Ruahṭi ding i tlang ka tarmi cu Jacob nih Pathian a paih ti a si. Silole Jacob le Pathian an i pai ti a si. Paih hi Laimi caah a sunglawi ngaimi kan nunphung a si. I cu paih kong cu Baibal chungah hin a min te i a langhtermi hi hika zawn ah hin a si. I a min i a langhter lo zongah paih timi kong hi Baibal chungah tampi hmuh khawh a si. Cucu Pathian he i paihnak kong cu nihin ah hin thazaang lakṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Paih kong kan vun chim ah hin paih a thiam theng lomi, min zong a thang theng lomi kan chim ahcun phundang zong khi a si hnga nain hi kan paih a thiammi kan mino chungah maw kan Khrihfabu chungah tam nawn kan in ngaih hna i paih kong hi kan chim u lawng ngaih zong a nuam ngai lai tiah ka ruah. I sihmanhsehlaw a fiangmi pakhat cu i paih tikah hin thazaang chuah thiam ngaingai a hau i tha zong sau ngaingai a hau. Lung sau ngaingai a hau i a lung a saumi, a tha chuah thiammi pawl kha paih thiam tiah kan ti hna i i cucu paih ahcun thazaang biatak te chuah a haumi hi a si. Kan Bible chungah hin Jacob nih Pathian a paih asilole Jacob le Pathian an i pai tiah kan ti tikah nihin ah hin kanmah pumpak zong hi zumtu kan nun ah hin nifate Pathian he aa paimi kan sinak hmanthlak zeimaw a lang khomi mah cun cucu vun i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Hika Bible kan rel tikah Jacob le Pathian cu an i pai i Pathian vancungmi nih a timi cu Pathian zong na paih minung zong na paih i na tei hna tiah a ti. Jacob nih hin Pathian he an i paih tikah Pathian a tei ti khi a sullam a langhnak a si. Cucaah cun nifate kan nun ah hin Pathian he kan i paihnak ah Pathian a tei khotu zumtu kan si khawhnak dingah Jacob nih zei bantuk dah a rak i ngeihmi a si Jacob nih hi a tuanbia a kan hmuhsakmi zeidah a si timi vun zoh dingah sawm kan duhmi hna a si. I sihmanhsehlaw cu Pathian he kan i paihnak hmanthlak cu nihin ah hin vun zoh ṭi hna u si ti sawm kan duh hna i Pathian he i paih kan timi hi a cuanhzia kan thiam ahcun thil ṭha a si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin zeihmanh i fian loin nifate Pathian he i paih i kan nun hi buai thlorh in a buai i kan nun hi thilrit ngai in kan i paih i thazaang kan chuah i he ti i zei kan ti lai kan struggle bantuk hin nifate kan nun ah hin Pathian he kan i paihnak zeidah a si ti i fian lo ahcun thaba le lungrethei le thilrit phor in hin nifate zumtu kan nun ah um khawh zungzal a si. I hihi Pathian hi i paihnak ah hin Jacob i a nunnak ah fiang tein a lang i a nunnak nih a kan hmuhsakmi cu cu Pathian hi i paihnak ah teinak hmuh khawhnak ding caah Jacob a nunnak nih a kan hmuhsakmi cu tangdor nun, thazaang dernak ah santlai lo thilti khawhnak a ngeih lonak ah khin Pathian ṭhawnnak a um ti a vun hngalh ah khin Pathian a tei silole Pathian thluachuah a cohlannak le Pathian thluachuah aa hamnak hmun kha a si. I cucu vun zoh ti dingah sawm kan duhmi hna a si. Hi Genesis a ngan 32 kan phanh hlan ah hin Jacob le Esau unau hna kong hi Genesis a ngan 25 ah hin a lang cang. Genesis ngan 25 ah an chuahnak kong a lang i cu an chuah lio ah cun faphir an si i an nu pawchung i an rak i paihnak, an rak i namnak kha hmanthlak a lang cang. Bible hrilhfiah thiam cheukhat nih an timi cu Jacob hi a nu pawchung i a um lio tein Pathian he aa paimi a si cang tiah an ti. A nu zong a re theih ning le a thlacamnak tampi kan theih i hika zawn ah an vun chuah tikah kan theih bantukin Esau cu upa deuh a si a chuak hmasa. Sihmanhsehlaw Jacob a vun chuah ve tikah a u kedil kha fek ṭhup in aa tlaih ti a si i an min an sak hna zongah Esau asilole Edom ti si. Esau cu a taksa a senmi hmul a ngeimi a sinak chuankhan in min an pekmi a si. Jacob timi zong cu kedil tlaitu asilole kehleng phelhtu ti chuankhan in min an pekmi a si. Bible chungah hin Hebrew pawl i min an i pekmi zoh tikah hin an min ah hin an sinak aa tel lengmang, hmuh khawh lengmang a si. I cucu Jacob a tuanbia kan zoh tikah a ngan 26 27 kan zoh tikah a chuah pa in a chuahka in a u kedil aa tlaih i a u kehleng phelhtu a sinak, a min bantukin mi depde a sinak, mah zawn lawng ruattu a sinak, cun mi cung i amah miaknak a si ahcun zei bantuk thil paoh kha a tuah ngamtu, a tuah duhtu a sinak kha a min nih hin a langhtermi tampi a tuanbia zoh tikah hmuh khawh a si. Jacob le Pathian an i paihnak kan zoh tikah hin zeitin in dah Jacob le Pathian an i paih timi hmanthlak kan fian khawhnak ding i a hmanthlak ah hin Jacob nih hin amah duhnak kha hmai ah a chiah i Pathian kha hnulei ah asilole amah duhnak kha pakhatnak ah a chiah i Pathian kha pahnihnak lengmang ah a chiahnak ah hin an i paihnak hmuh a si. Cucu zumtu kan nun zong ah hin Jacob bantukin nifate kan nunnak ah Jesuh Khrih nih Baibal ah a kan cawnpiakmi tlangcung cawnpiaknak Matthai paruk chungah a kan cawnpiakmi cu Pathian le a pennak kha pakhatnak ah nan chiah zungzal lai ti a si. Thil dang vialte hi cu nan herhmi nan pawcawmnak maw, nan fenh nan ei maw, nan khuasak tintuknak ca nan herhmi hi cu Pathian nih a hngalh dih ko, Pathian nih aan ruahpiak dih ko hna lai. Pathian hi pakhatnak ah chia u ti hi Jesuh Khrih cawnpiaknak zong a si. Sihmanhsehlaw kan Jacob a nunnak zoh tikah Pathian kha pakhatnak ah chia loin pahnihnak ah a chia i amah duhnak tu kha pakhatnak ah a chiah. Nifate kan nunnak hin kanmah cio zong Jacob bantukin Pathian he kan i paihnak hmanthlak zoh tikah Pathian duhnak kha pakhatnak ah chiah si loin Pathian kha kan nunnak ah pakhat a chia si pakhatnak ah chia loin kanmah duhnak kanmah ṭhatnak chikkhat kan diriamhnak maw kan hnangamnak maw taksa i chikkhat caan khat kan seremnak ca kha pakhatnak ah kan chiah tawnnak ah khin Pathian he kan i paih venak Jacob bantukin Pathian he nifate kan i paih venak hi kan nunnak ah a lang. Jacob i a lungput Genesis 25 kan zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun a upa i fa upa a sinak a lak a cuhnak tuanbia hmanthlak kan zoh tikah Jacob nih hin a upa i a derthawmnak kha amah miaknak hlawknak caah caan ṭha aa lak. A upa cu ramvai si ram ah va vaihnak ah a paw a ṭam. Inn ah a hung tlun tikah a rawl a ṭam tuk i ei awk kha a naupa sinah a hal tikah Jacob nih kha khate kha caan ṭha aa lak i na upa fa upa na sinak rocotu na sinak hi na ka pek lo ahcun kan pe lai lo ti si. Jacob cu inn ah a ummi si leng a chuak bal theng lomi a si i a nu he rawl chuan thiam ngaimi an si tinak si. Tikah kha rawl a chuanmi kha a upa a rawl ṭam lio te ah caan ṭha aa lak i fa upa sinak kha upa sin aa lak. Caan tampi cu kan nunnak ah hin kanmah caah ṭhatnak, kanmah caah hlawknak, kanmah caah miaknak a si si ahcun kan u kan nau kan pawngkam i a ummi hna an derthawmnak le an santlaih lonak kha caan ṭha i lak in kanmah caah thil ṭha, kanmah caah kanmah thluachuah hmuhnak, kanmah ṭhathnemnak caah hin khua kan khan caan tampi hmuh khawh a si. Cucu Pathian he an i paihnak thil a chia a ṭha, aa dawh dawh lo timi le hihi cu aa tlak aa tlak lo timi, hihi cu ka unau caah, ka pawngkam caah, ka minung hawi caah a ṭha maw ṭha lo timi chia ṭha thleidannak ah mah lei huih, mah zawn ruah lawng i khua kan ruah caan caan tampi a um kho. Cu ve bantukin a upa i a duhhiarnak zei kan ti lai a rawl ṭami kha kha ei a duh lio caan te kha caan ṭha aa lak i a upa nih a duhmi ei awk rawl khan a upa fa upa sinak rocotu sinak kha Jacob nih a lak. Cu lawng si loin Jacob a nunnak Pathian he an i paihnak thil a chia a ṭha thleidannak kongah Genesis 27 kan zoh tik zongah a pa kha a kumkhua a hung upa cang i a tar cang i a mitkhua a hmuh ti lo kha caan ṭha aa lak. Ka pa nih hin khua a hmu ti lo. Cucaah cun ka upa a thil kaa hruk i cun ka ban ah hin saphaw kaa benh a si si ahcun ka pa nih hin a ka hmu lo a ka hmu sawk lo cucaah cun tiin a pa i khua a hmuh lonak kha caan ṭha aa lak i amah thluachuah hmuhnak amah miaknak caah khan Jacob nih hin thil a rak tuah khua a rak khan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ni, nifate kan nunnak ah hin nifate kan nunnak ah hin kanmah miaknak a si ahcun kanmah caah hlawknak a si ahcun kanmah ṭhathnemnak a si ahcun thluachuah kan hmuhnak a si ahcun tiin hin midang i an santlaih lonak an chamhbaunak kha caan ṭha i lak in kan nun caan tampi a um i Jacob a nunnak ah hin cuti cun a u siseh a pa siseh an santlaih lonak le an chamhbaunak kha caan ṭha aa lak kha kan hmuh. I cuticun a nunnak ah hin Pathian kha pakhatnak ah chia hleng loin asilole Pathian duhnak hi zeidah a si ti kha biapi a ruat hleng loin a ngaingai ahcun Bible kan zoh tikah an nupa chung i a um i a nu nih thla a cam lio zongah Pathian nih a chimhmi cu na chungah hin miphun phun hnih an um i cucu phun hnih ahcun a nau deuh nih hin a u deuh hi a tei lai a uk lai tiah Pathian biakam a rak um ciami si. Jacob kha rocotu a si lai ti kha Pathian nih a rak phuan ciami a si. Sihmanhsehlaw cucu Jacob nih i zumh hleng lo asilole Pathian nih a khaan te ko lai, Pathian tinhmi um ko, Pathian nih ka caah a ka khaan piakmi Pathian biakam a um ko timi hnangam te i i tlaih i lungsau te i i tlaih i zumh si loin amah nih kha Pathian thluachuah fa upa sinak kha amah ca ṭhatnak kha amah khuakhan amah ruahnak in khua a khan lengmangnak kong Bible ah fiang tein hmanthlak a lang. I cu tikah kan a ngan 27 kan zoh tikah a pa sin i a va kal ah khan a pa nih a mit khua a hmu ti lo i rawl a va chuanpiak a pa sin a va kal i ka pa na duhmi rawl kan chuanpiak cang ei law thluachuah rak ka pe ti tikah a pa nih timi cu Genesis 27 Hika zawn ah hin hleikua a timi cu hlei hleiriat a timi cu ka fapa pahnih lak i aho deuh kha dah na si tiah a hal. Hika zawn ah hin chim duhmi cu a pa Isaac kha lungrumhnak lungawṭawmnak a ngei. Cu tikah cun Jacob nih timi cu na fapa upa deuh Esau kha ka si tiah ti lih a chim. Amah ca ṭhatnak thluachuah hmuhnak a si ahcun a pa kha a hlen i cu a pa a hlen cu Pathian ka hlen a si ti kha Jacob nih a rak hngal lo, a rak ruat lo. A tanglei kal ṭhan i Cu tluk khulrang cun zeitindah sa cu na va kah manh tiah a ti tikah a ti ṭhanmi cu Bawipa na Pathian nih a ka bawmh caah a si tiah a ti a hlen ṭhan a pa kha. A duhmi hmuh khawhnak ding ca amah hlawknak amah thluachuah hmuhnak ding amah ṭhathnemnak ding ca amah lei hui awk ding caah cun lihchim kha fawi tein a chim. A tangah a pa nih timi cu ka fapa Esau cu na si taktak maw tiah a hal ṭhan. Ka si ko tiah a ti. Kan ka mitthlam ah a cuangmi pakhat cu Jesuh Khrih nih a zultu pawl sinah bia a ruah hna i Peter sinah timi cu ar voihnih a khuan hlanah voithum tiang na ka hlawt lai ti bantuk khi a si. Fawi tein Jacob nih hin Pathian hmaiah lih a chimnak, a u a hlennak, a pa a hlennak hi hika zawn ah hin fiang tein a lang. I Jacob a nunnak zoh tikah cuticun amah duhmi thluachuah cu a pa sin zong in a hmuh, a u i rocotu sinak zong cu aa lak. Pathian nih thlua a chuah taktak. A pu Laban sin i a va tlik zongah Pathian nih thlua a chuah i saṭil arva khuasak tintuknak ca a phunphun sal tampi he chaw le va tampi Pathian nih thluachuah a pek taktak. Vawlei thluachuah. Sihmanhsehlaw hi vialte chungah hin Jacob a nunnak zoh tikah a nunnak ah nifate Pathian he an i pai. Nifate hi Pathian he an i pai i a nunnak ah hnangamnak a um kho lo. Vawlei thluachuah chaw le va thilri cu a hmu sawk. Sihmanhsehlaw van thluachuah kan timi Pathian sinin a rami thluachuah, hnangamnak, lungdaihnak, lawmhnak, i lungsinak kan timi mah nunnak le mah ngeihmi i lungsinak hi Jacob a nunnak ah hmuh a har. Cu tikah cu a pu Laban sinin a chuahkehnak ram lei ah kir dingin aa tim i a ngan 32 kan phak tikah hika zawn i kan hmuhmi kan vun relnak zawn ah hin a langmi a si. A kir lei ah Bethel timi hmun a phan i cuticun a upa Esau a umnak Seir timi kha va tan pah a hauh caah ka upa nih hin Esau nih hin ka cungah a thin a hung ko rih. Kha a pu Laban sin i a tlik hlan fa upa sinak rocotu a sinak a rak lakpiak lio a rak firpiak lio ah khan Esau cu a thin a hung tuk hringhran i ka pa hi a tar cang a rauh hlan ah a thi cang lai cucaah cun ka pa a thih tikah ka naupa ka thah lai tiah a rak ti a cungah thinhung tuk i kha te kha Jacob a thinlung chung a tang i ka upa nih hin ka cungah a thin a hung ko rih cucaah cun a ka thah sual lai harnak a ka pek sual lai ti a phang i a ngan 32 kan phak ah hme pakhat in kan rel tikah a upa he i tonnak kong ah khan a khuaruah lungrethei in a um ka upa he kan i ton tikah zeitindah a ka tuah lai a ka thah lai ka cungah harnak a tlunter lai a thin a phang ṭih le phang an a um Caan tampi cu kan nunnak ah hin vawlei thilri chaw le va le taksa sinak in thluachuah kan dong rua kan ti i kanmah duhnak kanmah i kan khuaruahnak le kan thilti khawhnak i kan tuaktan i kan nun ah thluachuah kan dong rua tiah kan i ruah lio caan ah hin Pathian sinin hnangamnak taktak thluachuah taktak kan nun ah tinco hi a har ngaimi a si. Cu bantuk Pathian thluachuah taktak, Pathian sinin a rami hnangamnak taktak kan nun ah a um lo a si si ahcun vawlei thluachuah kan tinco kan timi hna hi kan nun ah ṭihnak in a kan khahtertu, hnangam lonak, zeiti maw i phannak in kan nun a khahtertu an si kho. Jacob a nunnak kan zoh tikah ka upa nih hin a ka thah lai ti a phang. Cu tikah cun a sal le pawl kha hmai a thlah hna, upa va ton dingah, laksawng va pek dingah tiin a phunphun in zei kan ti lai, khua a khang. A phunphun in plan a suai. Voikhat cu a minung pawl a u Esau sin i a thlahmi hna an rak kir i Jacob sinah an chimhmi cu na upa Esau cu a ralkap a minung 400 he nangmah ton ah a ra tiah an ti. Mah tikah cun Jacob a thin a tor in a tor. Ka upa hi zei khua ko dah khan cang hnga? Keimah thah awkah a ralkap a minung 400 he ka sinah an ra cang tin a thin a phang tuk i cuticun hika zawn i kan relmi a hme 22 kan phak Peniel timi an phak i Jabok tiva kam an phak tikah hin a nupi le a fale le a saṭil le a ngaihchiah vialte kha Jabok tiva khat lei kam ah cun a va kalter hna i cuticun Jabok tiva khat lei kam ah amah lawng a kir i a hme 24 kan zoh tikah amah lawng hnu ah a tang tiah Bible ca kan hmuh. A lungre a theihnak, ṭihnak in a um i ka u nih a ka thah sual lai a tinak ah a donghnak i a donghnak i a ca i hnangamnak, daihnak, luatnak, thluachuah hmuhnak lam cu Pathian he amah te lawng he caan hman i Pathian he i hawikomhnak ngeih kha Jacob caah biapimi a si. Cuticun amah te lawngin Jabbok tiva khatlei ral ah cun a tang i kan rel bantukin Pathian vancungmi nih a rung paih ti a si. Pathian vancungmi he an i pai. Hika zawn hin zeiti bantuk in dah an i paih ti hi mitthlam i suai awkah lai paih in an i pai ti a ti usulaw Pathian vancungmi kha minung bantukin a langhter caah zan khuadei te in i pai ti si. Hihi Pathian hi i paih kan timi ah hin Zumtu kan nun ah nifate kan tonmi kan nunnak ah hin thil a ṭha a ṭha lo timi thleidan khawhnak ah thleidan thiamnak ah nifate Pathian he aa pai lengmangmi kan si. Cu ahcun Jacob nih he tiah a thazaang chuah in Pathian cu a paih. A donghnak ahcun khua a dei dengmang cang caah vancungmi nih ka thlah cang tiah a ti i Jacob nih thlah loin fek ṭhup in aa tlaih tikah a khel ruh a khel ah a thongh i cuticun Jacob cu a khel ruh a pelh ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu pumpak kan nun a si ah innchungkhar zong si Khrihfabu kan nun a si ah kan nun ah hin Pathian nih thlua kan chuah ko. Chaw le va thilri ngaihchiah zong Pathian nih a kan zaangfah ko tiah kan ruah lio caan. Khrihfabu dirhmun zong hin kan ṭhawng ko, kan ṭha ko. Pathian thluachuah kan dong ko, kan thawhlawm zong a ṭhahnem ko. Khrihfabu hi kan dam ko, kan ṭha ko tiah kanmah hnangam in kan hna a ngam lio ah hin khatlei kap ah Pathian thluachuah taktak daihnak hnangamnak lawmhnak taktak Pathian sin a rami kan tingco maw tingco lo ti kan nun ah hin a khat ma khat lo ti biahalnak ngeih lengmang ding a si. Cucu pumpak an si kan dihlak in. Tikah Jacob nih cun Pathian cu vancungmi cu fek ṭhup in aa tlaih i a timi cu thluachuah na ka pek lo ahcun kaan thlah lai lo tiah a ti. Cucu nifate kan nunnak ah hin nifate kan nunnak ah hin biapi ngaingaimi a si. Pathian hmai ah hin Jacob kha a thazaang a chuah kho ti lo i thazaang der in a um i cuticun amah le amah kha tangah aa chiah i tangah aa ṭhum i Pathian kha zuamcawh kho ti lo, Pathian kha paih zongah Pathian he paih zongah tha chuah kho ti lo dirhmun thazaang der a si ah khan Pathian nih thluachuah pek dingah Jacob kha aa ready cang ti a hngalh. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin Pathian nih vancungmi nih bia a halmi a um. Na min ahodah a si tiah a ti. Bible hrilhfiah thiam pawl nih an chim tikah Pathian nih hin Pathian a si caah Jacob kha Jacob a si a min a hngalh lo caah a si lo an ti. Jacob nih khan Jacob a sinak kha amah tein i phuang seh ti kha Pathian nih a duh caah a si ti si. A ruang cu Jacob ti cu mi kelheng phelh a hmangmi, mah zawn lawng aa ruatmi, mi hlen a hmangmi, mi lungput ṭhalo, mi hakkau, ruahnak ṭhalo a ngeimi pa a si. Cucaah cun a upa, fa upa sinak ro zong cu a chuh i a pa zong cu a hlen i a pu Laban he zong khan an hleng lengmang i a nunnak ah hin cuticun hlennak le mi ka hleng phelhnak le mah zawn lawng ruahnak in Pathian he a nun chung vialte aa paimi pa an si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah thazaang a ngei ti lo. Cu bantuk caan ah cun Pathian nih a timi cu na min ahodah a si tiah a hal. A pa Isak nih ahodah na si tiah a hal lio ah cun na fapa Esau ka si tiah a ti. Pathian nih na min ahodah a si tiah a hal tikah Jacob ka si tiah a ti i cu ahcun Jacob a sinak in Israel Pathian zong a pai khomi pa mi tampi miphun vialte i pa sinak ah Jacob a nunnak aa thlen kha kan hmuhmi a si. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu nifate kan nunnak ah hin kanmah duhnak, kanmah ca ṭhatnak, minung kan sinak i taksa sinak kan hakkauhnak maw, duhfahnak nih maw, kan pawng kan kam kan unau cungah an santlaih lonak, an derthawmnak kha caan ṭha i lakin kanmah miaknak hlawknak caah kan biachim holhrel maw, kan khuaruahnak in maw, kan tuahsernak in maw kan nunnak ah hin caan kan hman caan tampi um men lai. Cu bantuk lio caan ah hin Pathian nih Jacob kha a khelruh a phelh i thazaang ngei lo a si lio i ahodah na si tiah a ti. Jacob ka si, keimah cu misual ka si, mipalh ka si, ka hleng phelh hmang ka si, mi hakkau ka si, mi hlen hmang ka si ti a sining aa phuan bantuk khan Nihin ah hin nangmah le keimah zong nih pumpak kan si ah kanmah le kan sining cio ah hin Pathian hmaika keimah cu mi santlai lo, keimah cu mi chambau, keimah cu taksa sinak in mi hakkau, mi hlenmang na hmaika mi palh ka si ti i tangdornak kan sining tein Pathian sin i kan chim kan phuan tikah Pathian thluachuah thluachuah taktak a thianghlimmi thluachuah hnangamnak lungdaihnak a kan petu lawmhnak taktak a kan petu thluachuah hi kan nun ah a takin a lang kho ding a si. Cu bantuk thluachuah cu thinlung a kekkuaimi hna, tangah aa ṭhummi hna nun ah hin a langmi a si. Cucu Jacob i a tuanbia a hmanthlak Pathian he an i paihnak nih a kan hmuhsakmi tuanbia a si. Cucu nihin ah nangmah le keimah kan nunnak zongah thukpi kan ruah dingah thazaang kan lak dingah Baibal nih a kan hmuhsakmi a kan cawnpiakmi tuanbia a si. Cucaah cun nifate kan nunnak ah hin Pathian hmaika misual mi palh mi tlamtling lo kan si ti i kan sining tein Pathian kan panh i Pathian he kan i ton i cuticun kan minung hawi he kan i pehtlaihnak ah cu tangdor nun mi, mi chambau kan sinak kanmah kan sinak ah hin mi santlai lo kan sinak hi aa nunpimi kan si khawhnak dingah Pathian nih a kan duhpiakmi le Baibal nih a kan cawnpiakmi siseh ti hi nihin ah chim ka duhmi si. Donghnak ah Baibal pakhat te vun rel ka duh i Filipi a ngan pahnih a hme pathum panga chungah Paul nih Filipi khuami hna sin i ca a kuatmi hna a si. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak nan lakah umter hlah u tiah a ti. Nanmah zawn lawng kha i ruat hlah u. Toidornak lungthin tu ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u tiah a ti. I cucu kumthar chung i kar kan hlannak ah hin Pathian he kan i paih kan i pehtlaihnak kan i paihnak ah hin mi chambau kan si mi tlamtling lo kan si ti kan u kan nau zumtu hawi he kan i pehtlaihnak zongah toidornak lungthin a ngei midang nakin ka ṭha deuh ti ruahnak si loin tangdornak lungthin a ngeimi kan si ding a biapi. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u tiah a ti. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput siseh ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Jacob a nunnak ah hin a donghnak ah cun minung sinak i a ṭhawn lio le a no lio le thil a ti khawh lio i thluachuah ka hmu rua ka dong rua tiah aa ruah lio i a sining kha a donghnak ah cun tangdornak Pathian hmaiah a sining tein i phuan i Pathian hmaiah kei cu mi chambau mi tlamtling lo ka si a tinak ah Pathian thluachuah a um kha nihin ah hin kan dihlak thazaang la ṭi hna usih law cuticun nifate kan nunnak ah Pathian he kan i paihnak Pathian he kan i pehtlaihnak ah amah Pathian duhning tein a nung i amah Pathian he naihte i pehtlaihnak nun a ngei khomi kan si khawh nakhnga Pathian nih kan dihlak cah thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin Pathian kan thangṭhatnak cu vial in kan donghter lai i zarhkhat chung kan tlonlennak le kan umkalnak kip cio ah kan rianṭuannak, fimthiamnak kawlmi hna, sianginn kai cacawnnak cio zongah Bawipa nih lam kan hruai seh law thluachuahnak he a ṭhatnak he kan cung cio a hmaitlanter ko seh. Kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai thluachuah pek in kan caan kan donghter lai. Nihin Bawipa tlang thiang ah a ra i Bawipa a thangṭhat i a bia ṭimi Pathian fanu fapa le kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Amen. Na thazaang a der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ṭha bik nih sin biatak.